Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa le Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Njai Manneh le bulu, a be diyaamoo kaŋ, a ye yitandiroo ke NPP ko balafaa maŋ tara jee, aniŋ fanaŋ i la supportersoo la ko i mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka kiɲaa kaasi la niŋ i dunta problemoo kono. A ko ɲiŋ kamma la, fondinkee muŋ ye a loŋ ko a nene problemoo soto jaŋ. A ko NPP moolu ye i ɲaa kaasi a la, a ye bundaa bee konkoŋ, a maŋ a soto, fo a niŋ siyaa ka jaata, a faŋo daa be kuwolu kono, moolu kono minnu ye a loŋ ko i ye i ɲaa kaasi fondinkee ɲiŋ na. Anduŋ NPP dookuulaa baa le, Njai Manneh ye wo fo a la diyaamoo kono. A kontineeta, a be saataroo ke kaŋ, a ko United Democratic Party keta parti le ti muŋ ye a loŋ ko i ka ɲoo faasaa baake. Anduŋ fanaŋ i lafita ɲoo la, i ka ɲoo la kuu taa, Njai Manneh a ye ɲiŋ fo wo la diyaamoo kono. Njai Manneh kontineeta, a be saataroo ke kaŋ kuu jamaalu minnu ye a loŋ wolu le keta, hani Ahmad Jite faŋo la, i keloo muŋ ye a loŋ ko i ye a ke a la, a ye wolu bee saata ko Ahmadu mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko fondinkee looraa baa le, anduŋ fanaŋ jatoo le mu a ti. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye wo yitandi ko NPP moolu ye buloo muŋ taa a kaŋ, Njai Manneh be wo fo kaŋ a la diyaamoo kono. M be naa ŋa duŋ Njai Manneh la diyaamoo kono, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke kumoolu minnu ye a loŋ ko ŋa wolu bondi a bulu. Ali niŋ ali baadimmaa le Pa Manneh, thank you for watching Kibaaroo Network. Gambiyankoolu, Ala maa bee sooneyaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Duŋ, Ala maa m bee bula la Ala la suturamoo kono, niŋ a la tankamoolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. Duŋ, Ala maa n niŋ m baadiŋ misilimoolu bee so la labankuu ɲimmaa la. Misilimoo be daa wo daa, Ala maa Ala ye a bee so labankuu ɲimmaa la. Gambiyankoolu. Gambiyankoolu. 2010. 2010. In Jamahiriya, Libya. Muhammad Kadhafi ye a fo, Ala maa neema ke a la, Ala maa Ala ye a so Jannatul Firdaus. A ye wo fo saabu muŋ na, wo sanna ka a loŋ, wo sanna ka a fulan, wo sanna ka a loŋ i ye keloo boyi a kaŋ, wo sanna ka a fulanjaŋ. Ate ye wo kumoo fo 2010, 2011, i ye keloo boyi a kaŋ. A ko tubaaboolu la demokarasi, a ko feŋ te a kooma fo naafikiyaa. A ko a be naafikiyaa doroŋ. A ko naafikiyaa doroŋ ne be jee. A ko parce que Nasaaraa niŋ Yahuudoolu le taata sii i ye i la niidiyaalu safee in 1950s America. A ko bari faniyaa doroŋ ne be a kooma niŋ niidiyaa. Bari Gambia diŋ jamaa bi jee, n ka diyaamu, bari i ka n na diyaamoo le lamoyi doroŋ, bari i buka londi soto jee. I buka londi soto jee de. Kuu wo kuu be keriŋ bii, nte wo bee kawandi la kabiriŋ kunuŋ. Bari hakkilimaalu doroŋ ne be a je la wo. Bari Muhammad Kadhafi ye kuma kiliŋ fo, nte Njai Manneh, this is what we believe in. Nte laata ɲiŋ ne la. A ko Ala ye hadamadiŋo muŋ samba naŋ pour ka makatoolu bayi. A ko ka ke makati bayilaalu ti. A ko bari Ala ye hadamadiŋo muŋ samba naŋ, a maŋ a ke makati bayilaa ti. Hani a ko buka makatoo bayi de. A ko buka makatoo bayi. Muhammad Kadhafi le ye ɲiŋ fo 2010 in Jamahiriya. Gambiyankoolu. Parce que maaɲaa muŋ be keriŋ bankoo kaŋ, kuwolu muŋ be keriŋ, bee ɲaa be a je la. Baawo diyaamoolu be seeyaariŋ. Doolu be looriŋ bulubaa maafaŋo, i be a fo la haa, bari Yanks Darboe ye muŋ fo, a ɲanta wo le fo la. Doolu be looriŋ maraa maafaŋo, i be a fo la haa, bari Yanks Darboe ye muŋ fo, bari a ɲanta wo le fo la. Doolu be looriŋ tilijii maafaŋo, i be a fo la haa, bari Mbarindu ye muŋ fo, muŋ keta Yanks Darboe ti, a ye muŋ fo, a ɲanta wo le fo la. Doolu be looriŋ tilijii maafaŋo, i be a fo la, Mbarimma ye muŋ fo, i be a fo la muŋ ye Yanks Darboe, a ye muŋ fo, a ɲanta wo le ke la. Gambiyankoolu. Parce que kuu fula le be laariŋ taabiloo kaŋ. Bii julukuta soto, Bii laakira taa. Gambiyankoolu, kuu fula wo le be laariŋ taabiloo kaŋ. Bii julukuta sotoo loŋ, bii laakira taa. Bari ɲiŋ dulaa, fo ka jee firaŋ Gambiyankoolu bulu ɲoo to, waraŋ Mandinkoolu, fo ka jee firaŋ i ɲoo to, puru i si a fahaamu, puru i si a fahaamuyaa soto ko mansayaa niŋ tookuyaa loŋ. Mansayaa, wo niŋ tookuyaa le daata, Ala ye wo le daa, a ye mansayaa niŋ tookuyaa daa. Hani a maŋ ke mansayaa ti, ɲaatonkayaa niŋ tookuyaa le daata. So ite ɲanta muŋ ke la, ite ɲanta wo le ke la. Bari niŋ i maŋ wo ke la, ite ko m be bori la tookuyaa le ma, m be bori la ɲiŋ ne ma, m be bori la tookuyaa le ma. Moolu le sawoo ka loo i ma. Moolu le sawoo ka loo i ma. Wo le ye a tinna Mama Janke Wali, Kaabu be a 12 waati muŋ na, Kaabunkoolu la jaloo, i be a fo la muŋ ye Jali Wali. A ye Jali Wali kumandi, a ko a ye Jali Wali, a ko a ye dama. A ko bii julukuta soto, bii laakira taa. A ko bii julukuta, bii laakira taa. A ko bari daliiloo muŋ be jee, itelu doroŋ doroŋ, itelu le ye wo daliiloo loŋ, fo i niŋ doo. Wo doo, wo loŋ jumaa ti? Wo loŋ Ala ti. Niŋ Jaayi Maane diyaamuta, hakkilimaalu doroŋ ne ka a fahaamu ko nte la kuma wo kuma kotoo le ka tara a la. Bari atelu be ɲiŋ muŋ bee fo kaŋ, nte a dunta jaŋ ne, a fintita jaŋ ne, nte ye ɲiŋ kuwo fo le, a maŋ ke bii ti. NPP la faasaribaliyaa. NPP la faasaribaliyaa, nte ye wo kumoo fo le, a maŋ ke bii kuu ti. UDP la faasaroo, nte ye wo kumoo fo le, a maŋ ke bii ti. Fo ali moo fahaamu baŋ? NPP la faasaribaliyaa, nte ye wo kumoo fo le, a maŋ ke bii ti. Hakkilimaalu muŋ be baroo bala kiliŋ kiliŋ, wolu le ye miiraroo soto, wolu le faŋ ka faasaroo ke, wolu le ka faasaroo ke. Bari niŋ i ko i taata patiyoo la karoo la, faasari te jee de, ɲaayiŋ faa le juuna, a maŋ ke bii ti. Yoo, ali a fele, ali ɲaa be UDP la, UDP mu pati kuu looriŋ baa ti. I si tara ɲoo faa le, i be ɲoo suboo ɲimi la. Moo te a moyi la banta de, bari niŋ kaari la kuwo wulita, i si ɲoo faasaa. Bari niŋ i ko i be diyaamu la, i si a moyi moo doolu be diyaamu la, i be a fo la haa, haa, bari kaari keta teŋ ne, bari kaari keta teŋ ne. N ko ɲiŋ ne be keeriŋ NPP kono. Niŋ i ko i be diyaamu la, i si a fo bari kaari keta teŋ ne, kaari la diyaamoo keta teŋ ne, kaari keta teŋ ne. Bari ntelu hakkilimaalu, ntelu la diyaamoo feŋ wo feŋ ka a lamoyi, feŋ wo feŋ ka a fahaamu, i ka a fahaamuyaa soto. Billaahi wallaahi tallaahi, niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i ye feŋ wo feŋ diyaamu saama i be a je la le. Saama i be a je la le. Bari fo m moo fo jaŋ. Kabiriŋ seruŋ fo seruŋ ko ɲoo to. Sanji 3 koomanta, sanji 4 koomanta, fo sanji 5 koomanta, m moo fo jaŋ. M maŋ a fo la n ko, ali ɲaa be pati wo pati loota ɲiŋ bankoo kaŋ, kabiriŋ number A fo number Z, ɲiŋ patiyo bee, billaahi wallaahi tallaahi, niŋ Ala niŋ kiilaa, UDP ye faasaroo noo ɲaameŋ, a pati te jaŋ muŋ ka faasaroo ke ɲaama. Bari ɲaa faa le de. N ko, ntelu la dindiŋ doo fele, a saasaata jaŋ. N na NPP nkoo la saasaata dindiŋ. Dindiŋ ɲiŋ be palaasi baa to, regional fenkoo to, regional committee kono. CRR. Regional committee kono, CRR. Dindiŋ ɲiŋ be dookuwo la wo to. A be dookuwo la NPP la regional committee kono. Bari dindiŋ ɲiŋ ye accident soto. Duŋ a be accident soto la waatoo muŋ na, a be NPP la dookuwo la. A ye accident soto puru ka a jaara. Wo naata ke dookuwo ti de. Billaahi wallaahi tallaahi, a naata ke dookuwo, dookuwo muŋ ye a loŋ ko a diminna warata baake. Moo bee ɲaa ka saa a la patiyo kono, moo bee naa tilinta daa. N ko, a taata le fo State House ka moo doolu telefoŋ. Bari i ye a loŋ nte, a kuwo kawakuyaata doroŋ, a kuwo kawakuyaata. Doolu mu presidential adviser ti, a ye i kumandi jaŋ ne, a ye i koodi jaŋ ne. N barimaa faŋo bi jee, Siyaka Jaata, a bi jee. A ye a kumandi puru i si kiilaa futandi président, puru président si a maakoyi. Parce que ate wo le bota accident to. I maŋ soŋ, i maŋ soŋ na kumoo futandi président. Ka a fayiŋ fayiŋ, ka a fayiŋ fayiŋ, ka duniyaa kuwo bee ke, dindiŋo niŋ kuraŋo be a landi landi la, itelu be deeriŋ, itelu be i la moto kono buloo la, i be air conditionoo mala la, itelu be i la niidiyaa la. Wo dindiŋo tewo be a dimi la, ate a be lanjuru la. Itelu be, i maŋ soŋ na la ko muŋ futanta président. Hasen Njai Manneh, ali kana kaɲi bara i tiɲaata de. Wo dindiŋo ne nte la audio moyi, a naata n na nuŋ bakkata, a kata fo a ye n na numba soto. A ko Njai Manneh, n ka naa, a ko n ɲe fo i maŋ n na kuraŋo moyi baŋ? N ko a ye hani, m maŋ i la kuraŋo moyi. A naata a la kumoo bee keɲaa fo n ɲe. Nte le ye wo dindiŋo sika, billahi wallahi tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Nte le ye a sika, n ye a samba health minister yaa, Doctor Samateh yaa. Doctor Samateh loota a la, loota a la, fo i ye dindiŋo, fo i ye a operate, fo i ye a jaara, fo bii, fo ka a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Wo dindiŋo, billahi wallahi tallahi, niŋ Ala niŋ nte Njai Manneh maŋ loo nuŋ ka a samba Doctor Samateh yaa, puru i ye a jaara, tombe dindiŋo ɲiŋ faa, tombe a faata niyo la. Tombe a faata. Bari fo i ye wo kumoo soosoo, i ye a try, I will prove it. I will prove you wrong. Wo bee keta jaŋ ne. Faasaa te jee de. NPP kono itelu maŋ jutu moo la muŋ tambita ntelu diyaamulaalu ti. Itelu i maŋ jutu moo la muŋ tambita diyaamu. Duŋ, ali maŋ hadamadiŋo la value loŋ. Ali maŋ hadamadiŋo la value loŋ de. NPP. Ali maŋ hadamadiŋo la value loŋ. N ko, hani a maŋ ke kuu doo ti, hani diyaamoo damma, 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 billahi, bii, biliyaaroo be doo buloo, a te haaɲi la diyaamoo la. Because muŋ ne, diyaamuraŋ daa te a la. Diyaamoo maŋ ke nte ko ka a fo ko, a diyaata n ɲe le, n be diyaamu la hani de. Ala ka i daa kamma, niŋ Ala maŋ i daa diyaamoo kamma, i te a ke noo la. Parce que i be a ke la tili kiliŋ, fula, saba, naani, luulu, mansa be i muta la, a be taa i soroŋ na. Parce que i be tenkuŋ ne tiɲaa la. Wo la n na diyaamoo maŋ, n ko, hani President Barrow, President Barrow te ntelu joŋ noo, ntelu muŋ ka diyaamu, a baraka te a la, a makaama te a la, duŋ a maŋ a kodoo soto ka ntelu joŋ noo, ntelu diyaamulaalu. Ate le maŋ a loŋ kuwo muŋ be diyaamoo kooma. Billahi, wallahi, tallahi. Diyaamoo. Bari fo m maŋ i je jaŋ. I ye diyaamulaa jelu le attaque jaŋ ko i be i fondi la i niyo la? Fo i maŋ Alhaji Bambo attaque jaŋ ko i be a kunteemoo tee la? M be i ɲaa la jaŋ. Fo wo maŋ soto jaŋ? Fo a maŋ mee baake, a maŋ tambi lookuŋ 3 la fo lookuŋ 4 la. Baboucarr, m maŋ a loŋ fo Baboucarr ɲaadii noo, Bakau siloo kaŋ jaŋ na. Traffic, i maŋ attaque jee saayiŋ saayiŋ ko i be a kuŋ tee la, n donkoolu. Niŋ Ala maŋ a deemaa, a si faa a niyo la. Lambala saawo m bee ye a la kumoo moyi le. I fele ye a la dookuwo buusi a la diyaa kuyaa, ka a la kontraakoo buusi a la ka a taa. Because of a ka Barrow muŋ support. A borita moo bee, a borita ɲaatonkoolu le puru i ye a deemaa, i maŋ soŋ. Moo maŋ a daa ke a la kuwo to. Wuloo niŋ a la jika jawoyaa ɲaa wo ɲaa. A la ɲiŋ koyoo niŋ i maŋ a fahaamu, ite mu naafikoo 100% ne ti. UDP niŋ i la kuwo bee ɲiŋ bankoo kaŋ faasaaroo. Faasaaroo. Hani parti te jaŋ muŋ ye i noo faasaaroo la. Duŋ i ka hadamadiŋo muudaariyaa le de, hadamadiŋo, UDP le kerekereta duniyaa bee ti. Itelu le kerekereta duniyaa bee ti. UDP. UDP kerekereta, parce que UDP buka jutu hadamadiŋo na. Duŋ UDP ye hadamadiŋo na nafaa loŋ ne. Duŋ UDP ye a loŋ muŋ ne mu hadamadiŋo ti. Duŋ UDP ye hadamadiŋo na nafaa loŋ ne. Gambiyankoolu, n ka muŋ fo ɲaa loŋ ɲaamaŋ maa de. N ko, NPP loŋ, niŋ i ye a je hani n na moo fuloolu karanta moolu ma, because NPP la attitude, attitude muŋ be NPP la. Soko moo dantandiŋ, munnu be Barrow bala, niŋ i diyaamuta Barrow ye ko, Barrow ye ko, haa, kaari, wahi, kaari baŋ. A fili jee moo kuntaŋo to, wahi, wala diyaamoo maŋ nafaa soto, wala diyaamoo mu ntolu le ye a diyaamu, i ka ɲiŋ ne fo Barrow ye. Mamadi Sabally be, Mamadi Sabally ka Barrow support nuŋ. Kabiriŋ i ye nte maa luwaa samba naŋ, i ko Mamadi Sabally maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la jaŋ. Aniŋ munnu mu, wolu be dookuwo la. I naata wo naafikiyaa le fenke, Sabally fenke la, Sabally kurukuruta puru a ye taa Barrow yaa. I ye sampaloo laa a niŋ Barrow teema, i maŋ lafi a ɲaa ye Barrow je. A ye kumakaŋo kii Barrow ye, puru a niŋ Barrow ye sii, i ye sampaloo laa i teema, i maŋ lafi a ɲaa ye Barrow je. Mamadi Sabally ye a la baakoo paake, a ye a la fudoo paake, a taata UDP. Itelu moo kuruŋ, munnu ye a loŋ ko i maŋ ke parti daadaa ti, wolu le wutita Barrow yaa. Haa, haa, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti, Sabally maŋ ke feŋ ti, Mamadi Sabally maŋ ke feŋ ti, a bula a ye taa, ɲiŋ te moo fuuriŋo noo ɲiŋ ti. Fo i maŋ ɲiŋ ne fo Barrow ye. Bari a taariŋ koolaalu, i naata a la value je, i bulata a nooma ɲaa wo ɲaa. M be a bee kalama, ali buka Mamadi Sabally ko waraŋ, moo te Barrow la mansakundaa kono, muŋ ka Mamadi Sabally duku duku ɲooyaa. Nte Njai Manneh, m buka baa kalama. Fala Yamara, m buka bo kuu kalama. M be kuwolu bee kalama. Ali ka kiilaa kulloo kiilaa kii, ali ka kulloo kiilaa muŋ kii Mamadi Sabally, waraŋ ali ka moolu muŋ kii Mamadi Sabally kaŋ puru ali ye sii ali ye kacaa. N ka a bee kalamuta, a ka a bee fo n ɲe, a bee be n bulu teetawo to, n ka a bee loŋ. Parce que ali maŋ a la valeur loŋ kunuŋ. Ali maŋ a nafaa loŋ. N ko, Amadu Jiite be ntelu le kuŋ, Baroo la moo loŋ, moo neŋ, la ilaha illallah, moo fele muŋ neŋ fatiyaata. Billahi, wallahi, tallahi. Moo fele muŋ neŋ fatiyaata. Kabiriŋ kiriŋ Basoku wulita jaŋ, itelu le la baa futuwo waafa a ma jaŋ. Amadu Jiite. I wulita le, a feŋ keta teŋ ne. Haa, Amadu Jiite feŋ keta le, a maŋ ke feŋ ti, moo te a kooma, moo te a kooma, moo te a kooma. I ye kuŋolu bee saka saka. Parce que, bari i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ moyi a ka diyaamu, haa, bari moo te kaari kooma, moo te a kooma. Ali maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ. Niŋ i ye hadamadiŋo la valeur loŋ, i ɲaamaa ma, i maŋ doloo miŋ, i maŋ taayi saba, i te wo fo la, bari i maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ. N be wo to, n be wo to, Amadu Jiite feŋ keta kata kat, wo kanta n ko i ye, bari n ɲe a fo n ko i ye, ali ɲiŋ kumandi, ali ye a kuwo négocier de. Hadamadiŋo la valeur warata de, ali maŋ hadamadiŋo la nafaa loŋ. Bari niŋ ali lafita hadamadiŋo la nafaa loŋ na, taa tubaaboo le yaa. Tubaaboo ye hadamadiŋo la nafaa loŋ de. Tubaaboo, wo ye a loŋ hadamadiŋo mu muŋ ti, a ye hadamadiŋo la nafaa loŋ. Ala, muŋ ye hadamadiŋo daa, a ye hadamadiŋo la nafaa loŋ de. I naafikimaalu karata karata jaŋ ne, haa, Araboo le ye a taa, moo te a bulu, moo te a bulu, moo te a bulu. Bii, wo koolaa, i naata moolu kii kulloo kono, kulloo siifaa wo siifaa, ka Amadu Jiite, i ye moo kamfandi, kamfandiroo koolaa, muŋ na ite ko i be wo murundi la patiyo kono, muŋ na ite si wo ke noo, wo baraka le be ite la. Wo makaamu le be ite bulu. Amadu Jiite fanaŋ fele a kanata moolu ma. Because kunuŋ faŋ, ɲiŋ lookuŋ tambila ɲaama a be controversial video la aniŋ UDP nkoolu. N bata bee kalama, n be kuu jamaa le kalama bankoo kaŋ. Ɲiŋ fanaŋ, wo fanaŋ fele a kanata moolu ma. I ye a je. So, moo dantaŋ muŋ be Baroo bala, i maŋ hadamadiŋo la nafaa loŋ, i maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ. Hani nte Njai Manneh faŋo muŋ ka diyaamu teŋ. Itelu naafiki kiliŋ. Itelu le tara Baroo yaa, ite taa fo Baroo, he, Dukare ɲiŋ fili jee, waay, he, waay, moo kenseŋo nte, moo fuuriŋo ti, moo fuuriŋo Njai Manneh, ite Dukare la kuwo tu jee, a la kuwo tu jee. Bari, Mandinkoo le kuma kiliŋ fo de. Niŋ i la moo kendoo be i bulu, i maŋ a loŋ. Niŋ a kanata i bulu luŋ meŋ na, wo luŋ ɲaa be jahannaba je la de. Ali be n kuntaŋyaa diyaamoo muŋ bee la, aniŋ naafikiyaa kuwo muŋ bee la. Président yaa, ka niŋ nte Njai Manneh fayi ɲoo kaŋ. Niŋ luŋ meŋ na n ye ali la patiyo bula ali bulu. NPP, n ye luŋ meŋ na n ko ali ye ko salaamu aleykum, n ye ali bula ali bulu. Wo luŋ ne ali be nte la valeur loŋ na, wo luŋ ne ali be a loŋ na jumaa loŋ Njai Manneh ti. Hani bii ali maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ de. I be wo le to, i naafiki dimmaalu kotenke naata wuli, i taata fenke yaa, Président Barrow yaa, haa, Mansa Sumare te feŋ ti, wo te feŋ na feŋ ti, wo te feŋ na feŋ ti. I ye a kuu karaba karaba fo i ye président niŋ Mansa Sumare teemoo, fo i ye i kuyandi. Bii m be bii muŋ to, Mansa Sumare niŋ Président Barrow teemoo maŋ tara diyaariŋ de. Bari ɲiŋ bee, i maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ, hadamadiŋo si muŋ kata noo ite le, moo loŋ, i maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna maralaa, i ka tollewo soto, i ka dankatoo soto, i ka maafeeyaa soto, i ka kesoo soto, i ka londintiyo soto, i ka londintaŋo soto. Bari niŋ ite ko n tollewo la kuwo maŋ diyaa n ye, bari n ye a bayi n na kafoo kono. Niŋ i ye a bayi i la kafoo kono, niŋ tolleyaa kuwo siita, i be tollewo ɲiniŋ na i te a soto la. Muŋ be wo dulaa, wo makaatoo bayi la. Kaari maŋ kese, a be n na patiyo kono, bari n ye a bayi, i ye a bayi. Niŋ keseyaa kuwo siita luŋ meŋ na, i be moo keseeroo ɲiniŋ na i te a soto la. Gambiyankoolu. N ye a mara ɲiŋ noŋ sadakta. I na tooɲaata de, Gambiyankoolu. So therefore, ɲiŋ ne be keeriŋ bii, NPP maŋ mumuta feŋ ti de. N ye a moyi lambala sawla, haa, Dorcas, i ye n bali n na contract le, i ye a je, bari moo maŋ soto muŋ be loo la a fee fonko kiti. NPP maŋ faasaaroo noo, nte Njai Manneh nte le ye a fo. NPP maŋ faasaaroo noo. Bari i te i la boyi dulaa je la, waraŋ i te i la bataa dulaa je la, fo niŋ luŋ meŋ na UDP la moolu be, diyaamulaalu be muta i bulu. Wo luŋ ne i be hadamadiŋo la valeur loŋ na. Wo luŋ ne i be a loŋ na muŋ ne mu hadamadiŋo. Wo luŋ ne itelu be a loŋ na ko Ala, wo le ye hadamadiŋo daa, a ye hadamadiŋo ne fisiyandi a la daafeŋo bee ti, kabiriŋ malaayikoolu fo duniyaa kuwo kuŋ jinnoolu, a ye hadamadiŋo ne fisiyandi a bee ti. Wo Ala faŋo maŋ jutu hadamadiŋo na, ite moo kenseŋo, ite ko i be jutu la hadamadiŋo na. I ka taa président yaa, i ka a fo a ye, kaari baŋ, moo kenseŋo ne, moo fuuriŋo ne, moo fonko. Bari UDP, i niŋ i la kuwolu, UDP lafita hadamadiŋo na de, i ye hadamadiŋo kanu de. N ko, kunfaa loŋ doroŋ, a se Njai Manneh, nte buka lafi janfaa kuwo la, duŋ n maŋ lafi naafikiyaa kuwo la. Duŋ, Kaabuŋ kuwo loŋ, nte buka la faniyaa fo la, bari billaahi, wallaahi, tallaahi, niŋ Ala niŋ kiilaa. Ala la tili wo tili. Kabiriŋ karte fayoo tambita niŋ bii teema, Ala la tili wo tili. Niŋ a siyaata lookuŋ, UDP ka nte ku, i ka nte kata, UDP ka kata le ka nte diyaamundi puru n ye naa i la patiyoo to. Parce que muŋ ne, i ye hadamadiŋo la valeur loŋ, hadamadiŋo mu muŋ ti wo loŋ, hadamadiŋo mu muŋ ti UDP wo nafaa loŋ. UDP hani i la waccimaanoo, niŋ i ye wo maa, billaahi wallaahi, i be a loŋ na i ye masiiboo le maa. Bari niŋ i diyaamuta, ɲiŋ wulundiŋo niŋ naafikindiŋo be président bala, i ye taa bori, haa, kaari keta teŋ ne, kaari maŋ feŋ ke teŋ, kaari bula jee, moo te a kooma, ntolu le wo loŋ, a dunta jaŋ ne, a cafarita le, a dunta jaŋ ne, a feŋ keta jaŋ ne. Bari ali be trompé la. N ko, because niŋ i ye a je ite be wo président bala, ite be wo kumoo fo la, ite be wo niidiyaa kumoo fo la président, i be wo faniyaa kumoo fo la président, i be wo sawo kumoo fo la président, moolu le be bamporiŋ président kooma, wo karisa fanaŋ be wolu le kono. Wolu le ye a tinna, wolu le be keloo ke kaŋ ate la, ate le be siiriŋ office to doroŋ. Tookuyaa wo tookuyaa naata ali kaŋ, ntelu diyaamu la ali ka atelu faasaŋ ka ali defend. So niŋ kamfaa loŋ, kamfaa be ka naa ntelu le kaŋ. Bari ali maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ, ali maŋ a loŋ. Ali maŋ hadamadiŋo la valeur loŋ. Mansa kiliŋ jamaanoo tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, ali taa, ali moolu ɲininkaa taarikoo to, wo ye hadamadiŋo la valeur loŋ, muŋ keta Yaya Jammeh ti. Yaya Jammeh niŋ a la kuwo bee, hadamadiŋo la valeur loŋ de. Wo le naa be a la mararoo kono waatoo miŋ na, hani a la patiidiŋo ye a maa, hani a la waccimaanoo ye a maa APRC. Billaahi wallaahi tallaahi. I si a loŋ dimbaa ye wo le maa. Yaya Jammeh, a niŋ a la kuwolu bee, hadamadiŋo loŋ ne de, a ye hadamadiŋo la valeur loŋ de. Duwaa buka tuluŋ hadamadiŋ kuwo la. N be ɲaa la jaŋ bankoo kaŋ jaŋ. A la patiidiŋo, ite ko i be wo le maa la i la niidiyaa la, waraŋ ite ye niidiyaa taamandi wo le kaŋ. Billaahi wallaahi tallaahi, wo soomoo ite bi taa i la mayili tuloo, waraŋ i ye ke dead body ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N bee bota, wa, Yaya Jammeh la kuwo n bee ye a loŋ jaŋ ne. Faasaaroo, hani moo te jaŋ muŋ ye a noo faasaaroo. Likewise UDP. Bari ali maŋ hadamadiŋo la, ali be muŋ ke la ali maŋ a loŋ de. Ali be muŋ ke la ali maŋ a loŋ. Bari nte la kuwo be muŋ kawandoo ti ali kaŋ, n na diyaamoo lamoyi hakkilimaa la, ali be londoo soto la jee, londoo muŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la, Gambiyankoolu. Ali be londoo soto la jee muŋ be seneyaa la baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to ala baraka baake ate n baadiŋo fo. Yoo, n baadiŋolu, n bee le ye a moyi Njai Mane ye miŋ fo NPP kuwo to, Siaka Jatta wolu, NPP ka operate ɲaadii le, a la loo United Democratic Party. We just bring these conversations. N na brother Njai Mane, anyways, n be ali bee kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be a fo la ali ye, surtout ali kana ɲina. Ali wo video ɲiŋ ali a share, ali ye continuer ka subscribe Kibaroo Network. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pama ye tanci fo wo Kibaroo Network.